OK, a chroeso nôl I fideos Scratch. So, erbyn nawr chi wedi gwneud 2 tutorial os ydi creu gemau yn Scratch. A nawr ni'n mynd I edrych ar sut I ateb y tasgau fi wedi gosod. Wrth chi wneud y tasgau yma, byddwch chi'n datblygu dealltwriaeth o wahanol cysyniadau rhaglenni yn amrywio o dywisiad, ailadrodd pethau, so iteri, I fyny at ffwythiannau. So maen nhw'n cysyniadau eithaf pwysig, maen nhw'n pwysig iawn yn rhaglenni, a gobeithio trwy wneud y tasgau yma, byddwch chi'n dod yn fwy gyfarwydd gyda nhw ac yn deall nhw'n well. Felly, tasg 1.1, dechrau gyda'r rhaglen fwyaf hawdd ni'n gallu creu. Ni'n mynd I agor Scratch a chael corlyn I ddweud hello byd pan ni'n gwasgu y faner werdd. Iawn? So I agor Scratch, dylech chi wybod sut I wneud hwn yn barod, ond rhag ofn, chi'n mynd ar Google, chwiliwch am Scratch, gwasgwch Enter, a wedyn bydd yn y peth cyntaf sy'n dod I fyny, Scratch Imagine Program Share. Unwch chi ar dalen yma, gwasgwch ar creu neu create os mae fe'n yn Saesneg ar cyfer chi. A wedyn unwch chi wneud hwnna bydd dudalen tebyg I hwn yn agor I fyny. Os mae fe'n Saesneg, gwasgwch ar y botwm fan hyn o'r byd, a wedyn dewis Cymraeg. A chi'n barod I fynd wedyn gyda'r tasg. Felly, oedd y tasg yn dweud ni eisiau i'r cymeriad yma, y corlyn, so ni'n gael yn corlyn neu ciplyn, sprite yn Saesneg, a ni eisiau fe I ddweud hello byd pan fi'n gwasgu y botwm yma. So ar y foment, sdim byd yn digwydd pan fi'n gwasgu e. Felly mae'n rhaid I fi rhoi cyfrifiadau, instructions, i'r cymeriad yma I ddweud hello pan fi'n gwasgu hwn. Felly, pryd ydyn ni eisiau fe I ddweud e? Unwaith fi wedi gwasgu y botwm yma. Felly, y digwyddiad sydd yn mynd I gadael i'r cymeriad dweud rhywbeth yw pan ni'n gwasgu y faner werdd. Felly, os ni'n mynd I digwyddiadau, mae bloc fan hyn, so rhaid melyn, pan fydd baner werdd wedi clicio, a ni'n llusgo fe mewn i'r canol. Wedyn, ni eisiau fe I dweud rhywbeth, ac o fewn y categori edrychiad, gallwch chi gweld y bloc dweud hello am doiliad, neu just dweud hello. Felly, fi'n mynd I llusgo yr un yma, a cysylltu fe fel jigsaw. A nawr, yn lle gweud hello, os fi'n gwasgu yn y blwch yma, fi'n gallu newid e I dweud hello byd. A bydd e'n dweud e am doiliad, a wedyn bydd y rhaglen yn stopio. Felly, pan fi'n gwasgu'r baner werdd, dweud hello byd am doiliad. So, gan I weld, a dyna fe. So, dyna tasg 1.1 wedi wneud. Tasg 1.2, mae rhaid ni addasu y cod, fel bod y cymeriad yn dweud hello byd, ond tro yma pan fydd yr allwedd gofod yn cael ei wasgu, so pan mae'r spacebar yn cael ei wasgu. Felly, beth mae rhaid I fi wneud yw newid y digwyddiad. So ni eisiau cadw yr un bloc, mae dal eisiau gweud hello byd, ond ni eisiau newid beth yw'r digwyddiad sydd yn actifadu fe, sydd yn gadael ei ddigwydd. So fi'n cael gwared o hwn drwy llusgo fe nôl yn y blociau. Ac yna, os fi'n mynd I digwyddiadau, chi'n gweld pam fod bysell bwch wedi ei gwasgu, so space. Ac fi wedi cysylltu nhw eto. So nawr, pan fi'n gwasgu baner werdd, dim byd yn digwydd, ond os fi'n gwasgu y spacebar, wedyn mae'n gweud hello byd. So dyna tasg 1.2. Nawr, tasg 1.3. Rhaid ni ychwanegu ailgymeriad i'r gêm a defnyddio bloc darlledu I gael y cymeriad hwn I ddweud rhywbeth yn automatig fel ymateb i'r cymeriad cyntaf. So mae'n gweud awgrym. Cofiwch wrth ddefnyddio darllediadau, mae angen chi defnyddio bloc ar gyfer derbyn y neges hefyd. OK. So mae lot fyna. Ond, mae rhaid ni ychwanegu cymeriad arall gyntaf. So sut ni'n mynd I wneud hwn? Wel, mae'n gweud dewiswch gorlyn na fan hyn. Os ydw i'n gwasgu ar hwn, a fi'n dewis cymeriad arall,
gan ni dewis Abi. Unwaith chi'n clicio fe, mae'n ychwanegu hi i'r gêm. Chi'n gallu llusgo nhw o gwmpas y sgrin. OK. Nawr, chi'n falle wedi sylwi bod y cod oedd gyda ni wedi mynd. Nawr, y reswm am hwn yw bod ar y funud fi'n edrych ar cyfarwyddiadau Abi yn lle cyfarwyddiadau y cath. Okay, chi'n gallu gweld bod hyn hefyd, mae llun o Abi. So, does dim cyfarwyddiadau gan Abi ar y funud, so dyna pan mae'n wag. Os fi'n gwasgu nôl ar y cath fan hyn, wedyn fi dal yn gallu gweld y cyfarwyddiadau y cath. So beth mae'n rhaid ni wneud yw cael, unwaith mae cath yn dweud rhywbeth, fel mae fe yn nawr, mae rhaid ni rhywsut danfon neges cudd secret message i Abi fel bod hi'n gwybod pryd i siarad. Okay? Ar y funud, mae Abi methu clywed, mae hi jyst yn llun, mae'n methu clywed unrhyw beth. Felly mae'n rhaid ni roi neges cudd i Abi, fel bod hi'n gwybod pryd i ymateb. So beth mae'n rhaid i ni wneud yw darlledu neges, a'r ffordd ni'n wneud hwn yw os ni'n mynd i'r blocs digwyddiadau, darlledu. Mae 2 bloc darlledu, ond mae yna wahaniaeth bach rhwng nhw, ond dwi ddim yn bwysig ar gyfer y rhaglen yma. So beth fi'n mynd i wneud yw cysylltu fe, yn lle cael neges o'n neges 1, fi'n mynd i roi enw well iddo fe. Felly, tro Abi. OK. So, nawr mae'r cath yn siarad, a wedyn mae fe'n danfon neges cudd, secret message, i'r gêm. So mae jyst yn danfon neges i'r gêm i gyd, pob cymeriad yn y gêm, ond ar y foment, dyw Abi ddim yn gwneud unrhyw beth. So mae'n mynd i anwybyddu fe. Os fi'n gwasgu spacebar, mae fe'n dweud rhywbeth, mae fe'n danfon neges, ond does neb yn ymateb iddo fe. So, beth mae'n rhaid i ni wneud yw mynd i clicio ar Abi, a wedyn ni'n defnyddio'r bloc yma pan rwy'n derbyn. So, unwaith mae Abi yn clywed y neges tro Abi, mae hi'n gallu ymateb wedyn. So, os i'n mynd i edrychiad, mae hi'n gallu gweud hello cath. Okay. So, bydd Abi ond yn dweud rhywbeth unwaith mae'r cath wedi danfon y neges tro Abi. So, fi'n gwasgu spacebar, mae cath yn dweud hello byd, am dwyliad, mae'n danfon neges cudd i'r holl gêm, ac mae Abi yn gwrando am y neges, ac unwaith mae'n clywed mae hi'n ymateb trwy dweud hello cath. So gan i weld. So fi'n gwasgu'r spacebar, mae cath yn dweud hello byd, unwaith mae'n stopio, mae Abi yn dweud hello cath. Iawn, so dyna tasg 1.3. Nawr mae tasgau nesaf yn tasgau her, sy'n golygu maen nhw'n bach fwy anodd, ac efallai mae'n fwy perthnasol i pobl sydd yn ysgol uwchradd, a wedi wneud maths falle blwyddyn 8-9. Ond, efallai mae pawb gallu wneud e. Os chi ddim yn hollol siŵr, gallu just dilyn gyda fi a byddai'n dangos chi sut i wneud e. Os chi'n meddwl chi eisiau cael go arno fe, gwasgwch stop ar y fideo, o wedyn cael go, a dewch nôl i weld os chi wedi wneud e'n gywir. OK. So, ni'n gyfod sicrhau fod y cymeriad yn gyfrifo a dweud canlyniad y hyffaliad 42-67 wedi rhannu gyda 89-4. So dyna'r hyfaliad. A mae'n bwysig fan hyn bod ni'n cofio trefn y gweithrediadau o ran beth ni'n gofyn ei gyntaf. So mae gen ni swm ar y top a swm ar y gwaelod, a ni'n mynd i rhannu nhw. So byddwn ni'n gwneud 42-67, byddwn ni'n gwneud 89-4, a wedyn byddwn ni'n rhannu y ddwy ateb i'r top a'r gwaelod. Okay. So, beth ni fel arfer yn defnyddio yn ysgolion yw corlat, neu cirlat, neu kilrat. Fe di weld lot o amrywiaeth yn enw, ond maen nhw gyd yn meddwl yr un peth. So, gan i weld. Ni eisiau cath i dweud rhywbeth. So, ni'n gallu cael gwared o Abi yma. So, i cael gwared o Abi, fi'n gwasgu ar y bin.
A wedyn, os fi eisiau'r cath dweud e, fi'n mynd cael gwared o'r cod yma hefyd. Gan ni cael y banner gwyrdd. Nawr, ni jyst eisiau fe i dweud yr ateb. So, yr unig bloc sydd angen i ddechrau gyda yw dweud. Ond, ni eisiau fe i ddweud yr ateb i'r cwestiwn. A fi ddim eisiau just rhoi yr ateb gweithio mas hunan a wyd rhoi mewn. Oherwydd mae Scratch yn clyfar iawn. Mae fe'n gallu wneud cyfrifiadau, calculations. Mae'n gallu gweithio mas atebion i cwestiynau maths yn syth. So, os ydyn ni'n digon clyfar i dweud fe sut i wneud e, wel, gawn ni weld ydyn ni. Felly, y swm yw 42 lluosig 67 wedi rhannu gyda 89 tynnu 4. So mae 3 gweithrediad fan hyn. Okay? A beth yw'n golygu gan gweithrediad yw lluosi, tynnu, adio, rhannu gyda blaen. So mae gen ni un lluosi, un rhannu, ac un tynnu. Ac yn Scratch, mae blociau ar gyfer pob un o'r rhain. So fi'n gwybod mae angen lluosi arno fi. So mewn ieithoedd cyfrifiadurol, mae lluosi wastad yn un o'r asterisks yma, so y siren, yn lle X. A wedyn, oedd angen rhannu, a mae rhannu yn llinell fel forward slash, blind slice. A wedyn, mae angen tynnu arni. So nhw yw'r 3 gweithrediad sydd angen ar gyfer y sum yma. A sut mae'r sum yn edrych? Wel, mae lluosi ar ben y fraction. So mae'r lluosi yn mynd i fewn y bloc rhannu ar y chwith. Okay? So mae hwn yw'r top y fraction, a hwn bydd gwaelod. A beth sydd ar y gwaelod yw'r tynnu. So fi'n llusgo fel bod y ochr chwith yn ffitio mewn, mae'n gleio i fyny fyna. A fi wedi adeiladu y fraction. A fi'n gallu rhoi y holl fraction wedyn, os fi'n gwasgu ar y bloc yn y canol, i fewn i'r bloc dweud. A nawr, fi'n gallu just rhoi'r rhifau i mewn. So beth sy'n lluosi? 42 a 67. Mae hwnna'n cael ei rhannu gyda ar y gwaelod 89 tynnu 4. A nawr, yn lle gweud y sum, bydd y cymeriad jyst yn dweud yr ateb. So gan ni weld. Yr ateb yw 33.11. Okay, dyna tasg 1.4. A mae un ar ôl, un mathemategol arall. So, cyfarwyddwch gymeriad i gyfrifo a dweud canlyniad y hyfaliad. Ail isradd 5, lluosi gyda ail isradd 6. So, bydd angen i ffeindio bloc ail isradd. A dwi ddim yn peth hawdd i wneud. Cael go, chwiliwch os gan chi ffeindio bloc ail isradd. Mae fe'n anodd, ond meddwl ble byddwch chi'n ffeindio fe. Mae fe'n rhywbeth mathemategol. So, falle o fewn y rai gwyrdd yma. OK. So, y lle chi'n ffeindio fe, mae un bloc reit ar y gwaelod fan hyn. Mae'n gweud abs o rhywbeth. A mae hwnna'n ffwythiant mathemategol. A chi'n gweld bod yna saith sy'n pwyntio i lawr. Ac os fi'n gwasgu y saith yma, mae ffwythiannau eraill. Llawr, nenfwd, sain, cos, tan ac yn y blaen. Ond mae gen ni ail isradd fan hyn. Okay. A ni eisiau gwneud hwn ail isradd 5 ac ail isradd 6. So beth sy'n mynd i wneud yw copio y bloc yma. So dyblygu fe. Duplicate. Os fi'n de-clicio, right-click ar y bloc, gwasgu dyblygu. Mae nawr gyda ni 2. A fi'n mynd i cael gwared o'r blocs yma heblaw am rhywun lluosi. A beth yw'r hyfaliad eto? Ni angen ail isradd 5 lluosi gyda ail isradd 6. Okay, so mae gen ni lluosi. Ac ar y ddau ochr, mae ail isradd yn mynd yn y blocs. A wedyn ni sy'n rhoi'r rhifau mewn. Ail isradd 5 ac ail isradd 6. So dyna'r hyfaliad i gyd. Rhoi e o fewn y dweud,
fel hwn. A wedyn fi'n gwasgu banner wyrth, a'r ateb yw 5.48. Okay, felly gobeithio chi wedi dilyn y fideos yma. Yn y fideos nesaf, byddai'n gofyn i chi ceisio cwblhau'r tasgau eich hunan, a wedyn dod nôl i weld fi'n esbonio sut i wneud e. Ond mae hwnna'n cyflwyniad byr iawn i Scratch, a jyst i chwarae gwmpas gyda rhoi blociau at y gilydd, a gwahanol pethau mathemategol sydd ar gael, ac yn y blaen. Okay, yn y fideo nesaf, byddwn ni'n edrych ar sut i ddefnyddio newidynau. A mae newidynau yn cysyniad pwysig iawn mewn rhaglenni, ac os chi'n deall nhw, byddwch chi'n ar eich ffordd i fod yn rhaglen arbennig ymhen ddim amser o gwbl. Okay, diolch am wylio. Gwelwch chi yn yr un nesaf.